tariki ya botambe niko kiane kiwa sensemo ibunge ya South Mugirange County ya Kisii mega yabegeni be kanisa hige Catholic okorobekana ko murembe hasibarusi aho mubero honya gusira homonge na Jane Nyanchama mega yikenyorokia ekwirusanania hase bono oboene bwe amateyo wanyareko bagusabo bwene kigwe ase ekageire bunanigo bakobonirwa indemero ne chi amate chinda sensemeyo murikito Dominic Onderi na nyarako bakago twarigandiria robotyo. Abaigeni be kanisa Catholic Rose Parish ya Nyamarambe bakora no Musasrot Father Paul Kabito nigo banyarako bakora okorobekana ko murembe litukeria rero kurwa ase chiro ya Nyamarambe goika ase nkayomonge na Jane Nyanchama Samuita egotoka mekinyaro kya yora ase wodi ya Mutiche ebunge Mugirango kubwatekana no gosiri mabumo ase nchire tamanye kaini asiya ya ezabumbavu ya watu tani. We are not here to condemn. We are not here to revenge. Oyo wakanimo nyasai. Na yego let the church come in to pray. What we have done today, my dear people, walking from Nyamarambe, abantu batetse bolcho bisichabo, batetse gasichabo, batagwa rotaga, te koge na sosa. Te koge ndansebusa. Balibonsi baikirana asomo yigoyegani go banyarako bagusanga emisa yobwamo asibanyarako bagusabira amatanya gusira omongi na Jane kubwatekana no gusira ko mwana yorenge omoroki wa University ya Laikipia maiga ya eniga nyaratuko banando gusira omugako ayonsi niga kwenekiwo maiga yotebekananga nige kenyoroki nyaratuko bakekwe ngusa maiga kubwatekana na matanga yiga sabatanya nyaratuko bagwika amatigange ase kanisa nyarako bakego esonani na korusio mobere ase nkendu na konyako bagwika ase nkeyiga ase barema oboina na komutuguta oyo mwanchi obo Ukwana asa matanga igari Musasrot Father Paul Kabito anyare koba ogosa bari bonsi bakurwanirira abana be yamateye iga imbere ya abanyarako bagana amangana iga nagosaba abarayi mo nabagambiko eriko sansura namangana yana koreta omorembe erikwa abayiga engeri yabo Irejeni agakureke nyureke kurwa somo tuletike mbere agaturuza se mugambi agaira nini onde tayo oyugwete kerokyae na makwiri ano nakatelaga egra kipesi onye cheni okure kile tumagonteria intebi na kingo usibesa ina nchi ombe ko wabo indeme Bunare hotel bunare bokanyo chenyo mino tara makorege Jena tera ki monto ya ye yo gore moteni okuru akori kuba to monto tera mino gore moteni okuru wani jena ngo kongicho mugambi mwana kwata inga isaba naba niga gore tugocha na makora as YouTube ngeroro niga gore twaria gocha bono ngiburia family yo gore tugocha tiabwate haki ya kuishi bono bana mabwati ba kwanira ekere gore gocha. There's some statement more make it here make your change the abantu. Bana mapata za tuma usina goretu, wana mapata ni magoretu. Aki na babu wasika ne to te bana bano. Mwa bisama kinele ni. Amateri nyarako bakewekana niyo yasabira omorembe asenka yabo asebonsi banyarako bagusaba nyarako bakonyora obwene bwabo no bwamamo mwabo na bali amate banyarako bagusira asabasabira abarayi na bonsi gwesonania elikoleta omorembe asenka yabo. Mama amelala akiwa amepigana vita vikali na mama yetu amekuwa shujaa, amepigana kutafuta haki yake. Naomba Mungu kufikia hapo tupate haki. Na wale wote wamefanya mambo ya kufunga mji wetu, nasema Mungu anayejua kulipa awalipe haraka sana. Kwa Father
Kwa hii kazi yenye mama alikupea, alikwambia ukuje uandalie mazishi yake pia. Naomba isiishie hapo. Naomba uendelee pia kutuombea kama sisi familia yenye imebaki. Utuombee tuendelee kupata baraka. Aba making yone kamera. Bayo. Na bantu banyataro mbabwatu mugambi, mbabwatu assistant chief, mbabwatu everything. The protocol. Mukwana babe. Kuripoti retsen kia nabe Mogian Soko TV kuruga igase kinyoro kia yorake gutoka gaigase Wodia Moticho ebunge ya Mogrange County ya Kisii Eritara ne Dominic Onderi Nyabuto Nongea ndugu tulitusa